ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးမင်းအောင်လှိုင်ခင်ဗျာ ခင်ဗျားဟာ ပင်လုံစာချုပ်ကို ချိုးဖောက်နေတဲ့ ပြည်ထောင်စုကို ဖြိုခွင်းနေတဲ့ ဒီမိုကရေစီကို ဖျက်ဆီးနေတဲ့ ပြည်ထောင်စုရဲ့ သမိုင်းတရားခံ ဖြစ်ပါတယ်။ ခင်ဗျားဟာ ဒီမိုကရေစီစနစ်ကို ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်အတွင်းမှာ ဖျက်ဆီးပိုင်ခွင့်မရှိဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းလူမျိုးများဟာ ဒီမိုကရေစီစနစ်ကို 1948 ဖေဖော်ဝါရီလ 24 ရက်နေ့မှာ မိမိတို့ ကျင့်သုံးရမယ့် ဒီမိုကရေစီစနစ် နိုင်ငံရေးစနစ်အဖြစ် ကျွန်တော်တို့ ရွေးချယ်ခဲ့ပြီးပြီ။ ဒါတင်မကဘူး ပင်လုံစာချုပ်မှာလည်း ဒီမိုကရေစီစနစ်ကို ချင်းပြည်မှာ ကျင့်သုံးရမယ်ဆိုတာ အာမခံချက်ရှိပြီးသားဖြစ်တယ်။ ထို့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်မှာ ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးမင်းအောင်လှိုင်အနေနဲ့ ဒီမိုကရေစီ ဖျက်ဆီးပိုင်ခွင့်မရှိဘူး။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ကို ဖျက်ဆီးပိုင်ခွင့်မရှိဘူးဆိုတာ ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ Cucaah cun Chin miphun u le nau hna, Hakha khuanu khuapa hna, nan zapi te ca kan duhmi hna cu kanmah Chin miphun cu ralṭha, paralṭha, nuralṭha, ralṭhami miphun kan si. Kan chim ciami kan bia cungah fek tein a dirmi kamlo miphun kan si. Zeitik hmanh ah kan chim ciami bia kan ṭhul lo, kan tuah lai kan timi kan ṭhul lo. Cucaah cun lungrual tein kan ṭang lai i democracy ram kan ser lai, federal ram kan ser lai. Kanmah Chin miphun kan nawlngeihnak self determination kan kut ah um nihin ah hmang cang hna usih tiah chim kan duh hna. Cu lawng cu si lo, nihin ni nan tuahmi CMD hi Kawlram pumpuluk in ṭanhmi bawmhmi a si. CMD kan tuah thawng in atu ah Rangoon, Mandalay, Sianram, Kazaram hmun tampi ah anmah le an ram le an peng cio ah cozah an ser cang. Mipi nih thimmi cozah nih rian an ṭuan cang. Bantuk cun kan ram zong ah ṭuan ve a hau. Cucaah cun CND a tuahmi u le nau nan cungah kan i lawm. Ralṭha tein tuah rih ko u. Zeitik hmanh ah kan ngol lai lo. Kan tei hrimhrim lai. Kan biakmi kan cung Pathian nih kan umpi lai. Zingnu lamhruainak thawngin luatnak kan hmuh lai. Kan Baibal ca kan cawnpiak bantukin the truth shall make you free. Biatak nih kan luatter lai. Biatak cungah fek tein dir usih. Ralṭha tein kal chin usih. Hmailei nor chin usih tiah forh bu in ka bia ka donghter. Ka lawm.